Llanhilar yw'n hysgol ni yn pentre bach Llanhilar yn ymyl Aberystwyth. Un o'r pobl enwog yr ardal yw'r diweddar Dai Jones Llanhilar Fynhad Ci. Siwr bydde wrth ei fodd fy mod i'n hwyr yr ysgol. Rydyn ni wedi penderfynu perfformio o flaen llyn y mileniwm. Ardal y fyd natur arbennig cafodd i'w greu gan y gymuned i'r gymuned. Pa le gwell felly canu carol ysgol yn Nadolig hwn? Mwynhewch. Mae'n